Iya. Iya. Kapan dari Qatar? Sudah seminggu datang. Oke. Tadi malam baru nyampe Toraja. Ini anaknya Bapak Jaya. Jaya di Qatar. Weh. Bapak nomor 1, ini nomor 9. Iya. Nomor 9. Oke, apa kabar di Qatar? Bagus, bagus. Lagi musim dingin di sana. Sudah berapa lama di sana? 3 tahun. Weh, lumayan lama ya. Iya. Oke, mantap. Siap, Kakak. Oke. Terima kasih. Oke, thank you, Om Pit. Om Pit namanya. Oke, bye. Ya. Thank you, Om Pit. Ya, makasih. Ya, hari ini kita, nah, ada ma'palimbung tedong nanti, tapi di pagi hari ini mangosok bala'kayan dan simbuang. Oke. Oke, Pak Dewan. Weh, selamat pagi, Pak Dewan. Pagi, selamat sitammu. Kita sola nasang di Ariang, eh. Iya. Tuhan memberkati kita keluarga. Sama teman dari TV Kabel Sangalla. Oke, baik. Iya, Tuhan selalu memberkati kita sehingga baku temu pada pagi yang indah ini. Amin. Amin, ya. Oke. Nah, pagi hari yang cerah. Dengan semangat baru, kita berjumpa kembali bersama keluarga Nenek Sembilan Jaya di Tiro Manda Ariang. Nah. Nah, sementara mau mendirikan bala'kayan. Weh, bagaimana Om Teki ini, weh? Weh, pagi ini pekerjaan sudah dimulai. Sudah minum kopi lasuk. Pekerjaan apa sekarang, Om? Ya? Pekerjaan apa yang dilakukan sekarang? Pekerjaan sekarang, topiknya, judulnya Ma'limbung Tedong. Arti dan maksud Ma'palimbung Tedong adalah memberikan nama-nama kerbau yang akan dipotong. Mulai dari Todi, dari Sambau, tedong baine ada pepe'nya. Dan yang lainnya. Ada. Oke, Kak. Ya, ini namanya Bala'kayan Duku. Ya. Ini tempat, apa namanya itu? Tempat membagi daging secara sakral dan tempat juga membacakan atau menceritakan tentang sejarah Toraja, tentang basse-basse dan sebagainya, tentang To Pada Tindo, semua diceritakan dari Bala'kayan Duku ini nantinya. Sambil menyebutkan nama-nama To Pada Tindo dan semua tongkonan-tongkonan apakah yang penting di Toraja ini, ada simbol, yaitu daging yang dibuang dari atas Seperti itu nanti kita saksikan kalau acara Massali Padang. Oke. Iya, bisa tuh, iya. Biasa na tukang kayu. Iya. Tena rata pambobok, desia tangga, den meja dipake. Iya, iya, iya. Ala meja paku 10. Kata-kata dulu Om Pit, Om Peter. Ah, ini Om Pit, ini Om Peter, ini Om Peter. Bagaimana kabar? Ya, baik, baik, Pak. Jadi nanti malam kita malam minggu? Ya, oke, baik. Kita mau petasan sebentar malam. Oke. Om Pit, Om Peter. Oke, terus borong. Oke, hari keberapa ini? Ya, hari kedua kita di sini. Sekarang hari kedua. Kemarin itu, ma'pellawalang. Jenazah Nenek Sembilan Jaya diturunkan dari Tongkonan, ini simpan di lumbung atau alang selama 3 malam. Jadi sebentar malam, malam Minggu, ada acara petasan. Petasan Natal. Ya. Dan juga hari ini kerbau-kerbau akan dikumpul semua di halaman ini, di pelataran upacara adat sini. Dan akan dipilih kerbau-kerbau yang akan dijadikan sebagai parepe', ada sebagai bonga, akan disinggi semua, akan disebutkan namanya dan sejarahnya, sejarah-sejarah kerbau itu, bagaimana sehingga kerbau itu hadir di dunia ini. Ya, ada sejarahnya. Semua akan diceritakan nanti. Dan bagaimana fungsi-fungsi kerbau itu. Fungsi kerbau belang, apa fungsinya? Apa fungsinya kerbau todi, apa kerbau pudu, semua itu akan dijelaskan sebentar. Wih, ai, maganta' to, kerbaunya gemuk sekali nih. Nah, gembalanya itu rajin berarti itu kalau gemuk sekali kerbaunya. Rajin kasih makan, rajin kasih mandi. Nah, ini mayang atau inruk atau pohon aren. Ini salah satu dari simbuang yang akan Simbuang induk. Simbuang induk akan ditanam di sini sebagai aksesoris upacara adat besar. Nah, jadi ya, kalau upacara besar itu wajib menggunakan aksesoris-aksesoris pohon begini, akan ditanam di sini. Ada pohon cemara, pohon sana te bisa te? Bongli. Bongli, ya, bongli. Ya. Bongli. Artinya ada supaya karena orang pegang benda tajam, mudah-mudahan tidak ada yang luka. Oh, begitu. Ya. Itu maksudnya bongli. Bongli. Maksudnya adalah untuk menjaga atau menjaga keselamatan. Benda tajam. Oke, ya. Jadi ada fungsinya. Menghindari kena benda tajam. Ini bongli. Ada pinang atau kalosi. Ada patung juga. Bambu, bambu patung. Lagi. Lagi. Lagi, Pak. Coba. Ya. Bisa, Pak? Oh, ya, berarti tidak. Oh, ya, teh. Jadi nanti akan dijejer di sini itu pohon-pohon. Nah, kerbaunya luar biasa besar sekali. Kapten Saruran, oke, sedang menonton. Woi, nah, senggol baru kita, saleko. Balai pan itu, inde te. Mamu petak. Busukan nih. Kiri-kiri ke, mana Rizky malolo, kamu tiri. Bepi busukan ni rokok tu. Mama, wes, tama sih. Mau tama ri. Lagi, lagi. Tongka tu mukua. Ya? Tongka tu, aduh. Malolo, mereka. Malolo mereka. Kan busukan itu. Aduh, salaman dari kota orang. Wah. La miring-miring tu Datu Sidi' na la. Jadi ini balakkayan juga, kerbau yang akan dipotong di balakkayan akan diikat talinya di salah satu tiang. Jadi biasanya itu kalau ada tiga ekor dipotong di sini, masing-masing diikat di tiang yang berbeda. Katanya tidak boleh double. Seperti itu. Oh, nah. Peporimo. Peporimo, tate pa ditanda itu. Ikole te dolo pepori, perangiri kena koko tau pa. Apa yang mau timbang ini dulu? Ini kalau siap. Boleh, boleh nih. Apa namanya tu? Iya, empat lipat. Empat. Oh, empat. Pamelo ke den duka lombong-lombong na situ yung itu na anu. Na kita itu kumua la diteko mo te mayang ate. To. Na lombong-lombong. Na lombong na, iya, lombong dari dia kala. Wah, na te pa. Kurang rambi to. Kurang rambi pa. Ya, mayang ya te, don lalu dirapi. Iya, iya, iya. Dikua ke dona lu dirambi na lu tiralu. Iyo. Yo. Makanya anu kale. Nang titar ke dona siami lu tu ke dirambi yong. Oh, iate mayang seba inde. Yo, ia mai titarak dona sia mo tu mayang seba. Mayang seba titarak dolo le. Dolo dirambi, dolo titarak. Dolo titarak. Ia mi dirambi, ia titarak tu mayang. Mayang seba, ianna mayang tongan, dolo lu dirambi, ianna lu titarak. Titarak. Mau raka pana jawaban dah. Anu la didempa tu. Apalagi lombon-lombon ni. Iya. Weh. Weh, kalosi. Oh, dah le buan dah le. Nah, ini sama sapi gitu. Tidak bisa dibagi dua, toh? Ini. Ya. Maka duma. Oke, baik. Nah. Tunggu dulu. Nah. Ayo, ayo. Siapa namanya? Aziza. Nisa. Kevin. Kevin. Ini siapa yang kecil? Amira. Amira kelas berapa? Sudah sekolah? Belum. Kalau ini? Kelas 1. Oh, anak pintar, pintar semua, cantik semua. Ini siapa namanya ini? Batian, Batian. Jagona. Aku anak pintar. Iya, anak pintar. Satu tambah satu. Tapi lucu, tapi gak apa-apa. Satu tambah satu. Ada, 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 ada pagi untuk Batian. Wah. Weh, itu yang di belakang. Kesia. Halo, Kesia. Itu sana yang di pojok, Yoel. Siapa itu, Yoel? Ah, ini dulu, kasih nak. Si berdiri dulu ini. Ah, Simbuang. Ada mayang monyet atau namanya mayang seba. Ada pinang, ada mayang induk. Semua di sini akan ditanam. Sekarang pinang, alusi. Artinya ini dianggap kayak apa ini? Ini kayak dianggap kayak kita. Kayak kita di hutan. Nah, ini pohon cemara ini, cemara tree. Nah. Nah, ini mayang seba atau mayang apa itu? Mayang Belanda, mayang apa? Mayang tidak jadi, tidak ada balokna. Maksudnya begitu. Mayang tidak menghasilkan tuak. Ini mayang bunga-bungaan. Ini mayang palsu. Mayang palsu menghasilkan balok palsu juga. Nah. Nah, sekarang bongli. Bongli, bongli. Oh, mana mi lubangna bongli kila. Oke. Oke, Adri, Adri. Adakah duku bai? Woi, ada ini duku bai ini, bosku. Sedikit lagi. Oke. Lurus sudah. Awas, Fahri, Fahri, Fahri. Nah, nanti mabela tu oto tu bisa nasenggol. Nah. Oh, iya. Oke, bagaimana parengge? Mantap. Mantap. Ini tidak ada parengge di sini, ah. Oh. Oke, baik. Tobara. Oh, tae tu parengge, tae parengge sana dulu. Iya, di Tobara itu. Oh, Tobara ya, Nek. Tobara. Tito sehat. Semakin ganteng. Ini mau ditanam patung atau bambu besar. Sebuah patung. Oke, Gandhi Palobo. Di mana ini? Ini di Ariang, di Makale. Ariang Makale. Di mana lagi Sangalla ini pesta? Pesta di Sangalla. Kalau mau pesta di Sangalla adalah. Mana Liang? Liang. Iya. Oh, doa, mau doa anu. Doa kula ki anu to. Tahu, tak doa pas. Pira to? Ya, te akhir bulan 12, na mai tanggal 3 mana kabur. Oh. Masih sudah Natal, lo. Iya. Emang terlalu anu, Dek. Terlalu tongko turunan. Nah, oke. Simbuang Bongli. Ini lawan semua ini. Mana tuh lawan semua? Ini biar parang na. Lawan juga. Wah, hehehe. Biar parang ini bisa. Bosku Pak Elvis ya. Pak Elvis. Biar parang ini lawan ini. Iya, biar parang ini. Na lawan semua. Tapi nakalahkan parang ini lah. Nah, ini. Na tarima juga ini, lawan semua ini, parang bisa. Anu, sudah na bisa istirahat. Ya. Oh, mikir pengkarang kita ini nale, aduh. Garapan istirahat tuh nenda na. Boleh, boleh. Ini, Om. Iya. Om ini kasih masuk di pusat ini. Ini nenek di Sikolong ini. Iya. Iya. Ini. Disuruh mi istirahat tapi dia tidak mau. Parangnya ndak pernah pi kata ini hari. Iya. Iya, disuruh pensiun, iya, tidak mau pensiun. Iya. Ini komandan dari pasar ini. Oke. Pasar. Pasar. Oke. Hole, hole. Mantap. Hole, hole. Oke. Patung apa? Semua patung. Patung. Iya. Satu sola ao', anu, tapake ma'parangku. Ao' da'dua. Iya tu kalandona tu, anu, tu kalandona tu batangna lan, na bu, andi te tangkei, payu bangi tangkena. Ao', ao'. Sida'dua komo tu ao', saba' buda tangkena iyo. Ao' pira tene? Iyo. Ao' dua lolo. Mari, mari ni ao' nde timito. Oh, iya, iya. Yolong kemudian menyalon tiki ao' dua lolo. Lo mo korokko je manna. Iyo. Coba manu kete ko yona. Oke. Di beni tabi tonian jam itu. Tatak ke. Jadi bumbu nora, toro roti, cari masalah. Nangatun na mati. Boleh mo sambukun itu kuko tadi. Lakalan dora kitu, ado kitu. Lakalan dora ke? Oh, pata ini palakoi kain. Oh, dipalakoi duka. Oh. Apa? Oh iya, ini anu tu. Iya, ya tu siapa ada? Aku ada, aku ada ini kita nunggu. Kayak singgung-singgung bisa makan. Iya. Woi, pap, pap. Untungnya bela-bela siasi itu motor. Ya, ite, nanti talang te. Ya, mai, dia di pulau kono yo. Oh. Pira mo pangga? Contoh rite. Contoh, taruh kalandong tu leke anu. Sekian anu, sharing, Pak, tiron, nah, lai tau to. Yo, ini contoh. Ah, nah, latui ko ke latui lo. Di leke taruh pira yang tu le, taruh kalandong reke. Oh, di le to ya. Le to ya te, taruh kalandong. Iya, taruh kalandong. Oh. Nah, ini banua tu GP Wendan ni. Oh, iya le, sama ada taruh ya le. Nah, kalandong tu lakian. Aduh. Nah, kalandong duka apa itu? Anu bang sia saba' male na la male di batu ke anu na. Di kondi-kondi ya. Male te ke male tu sama tua. Iya, nah, dipesan ya male te ke male. 3 meter saja tingginya sudah. Ya? 3 meter. 3 meter. 3 mo le. Iya. Bayangkan ini. Ya. Nah, kawan rumah api apa ya? Iya. Bapak-bapak isa wa anak. Oh, ini contoh. Sudah kita dikasih makan sapi, di. Ada kerbau. Nama tanga mate anak, tanga mesala tu. Nakapondong sari kina kila. Eh? Sari kina kapondong. Ani bakan ni ah. Tapi na tio. Oh. Tapi na ri. Ah, sari kina. Ya me palasu, palasu asli na tu. Oke, kita say hello dulu sama Nenek Sembilan Jaya yang lagi beristirahat di lumbung. Ya, ini Nenek semalam beristirahat di sini bersama keluarga, tidur. Sebentar akan bermalam minggu di sini sambil menyaksikan petasan. Weh. Ngete, ngete. Nak minum kopi kah? Teh. Ngenteng, ngenteng ngopi. Iya. Ngenteng ngopi. Silakan dulu ngenteng ngopi, kenapa? Iya. Ya, oke, kita istirahat dulu sebentar.